Moin, moin un hartlich willkamen to ne'e Lass man mal weer Sniper Elite V2 spelen. Ja, nu geiht dat los. Nu schüllt wi in Hauptquartier stürmen. Dor wüllt wi mal kieken, wat uns dor erwarten deit. Dat schüllt wi uns mal ankieken. Aver ik bün de Menung, dat ik dor nu al weer en lüttje Vörahnung heff. Mal kieken, of sik dat bewahrheiten deit. Irgendwo außerhalb Berlins bereiteten sich Wolf und seine Russen vor, London auszulöschen. Aber ich hatte immer noch keine Ahnung, wo der Startplatz war. Ich wusste, wo Wolfs Büro war, im Herzen der Stadt. Und wenn ich dort nicht finden konnte, was ich brauchte, würde ich die Antworten vielleicht in einem Regierungsministerium in der Nähe finden. Die Schlacht von Berlin war jetzt auf dem Höhepunkt. Auf jeder Straße wurde gekämpft, Scharfschützen auf jedem Dach, Panzer auf allen Brücken und Plätzen. Die Deutschen verbrannten ihre Dokumente, damit sie nicht in russische Hände fielen. Ich musste mich beeilen. Kann man ok so sehn. Ja, doch, ik glööv. Ah, erreiche die U-Bahn. So, denn will he dat Altbewährte. Ups. Un los. Also dorför, dat op alle Straten kämpft warrt, süht dat hier nu temlich mau ut. Noch. Denn ik weet, dat wat kamen deit. Eens. Twee. Na? Dor. So. Wat is dat denn? Kannst du nich mal stillhollen? Nee, köönt se all nich. Dor! Denn is dat dat weer. Ja, denn. So. Un wo sünd se nu? Ik weet nich mehr, wo se sünd. Fahrzeug. Aver wo sünd de denn? Dor. Na? So, nu hett sik dat endgültig mal utbaldowert hier. Dor schall ik hen. Ja, ganz ehrlich, dor warrt mi doch ok al weer wat erwarten. Ja, kloor. Ach ja. Dat kann doch gor nich anners. Hett man de Düütschen utmerzt, denn kaamt de Russen. Drapen heff ik, aver allens ungefähr. Ja. Ah, dor baven. Ja, denn. Oh. So. De weg. Na, dat weer ja nu eklig. Dat weer ungewollt. Wo is de letzte? Dor. Ha, mit de letzte Kugel noch drapen. So, nu warrt dat weer ruhig. Ach ja. Nu kummt mal Speichern. Dat is noch mal wat. Hä? Wat, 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 wat? Hallo. Sucht weiter. Ja, wo sünd se denn? Dor ünnen? Hey. Also, in'n Moment will ik noch. Ah! Ja, de kann mi natürlich drapen. Mann. Ach so. So, kumm rut. Sühst du. Twee Stück. Jo, een. Kloor. Nee, echt kloor. Jo. Mann, Leute. Genau, rennt man na binnen. Weetst wat, dor heff ik keen Bock mehr op. Mann! Ja, de bruukst du nu echt. Ik heff doch de Schnauze so wat von vull. So. Hebbt wi hier mal wat? Is hier denn noch irgendwer? Kann ik nu in'n Moment nich sehn. Ja, kloor. Jo. Ja, kloor. Mann, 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 Mann. So, aver nu weten wi ok, wat uns erwarten deit. En Maschinengewehr. Een. Twee. Dree. Sünst noch een? Mann, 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 Mann. So, ganz ehrlich, dor baven op de Karkenspitz, dor harr egens ok goot een sitten kunnt. Tja, is aver nich. Man kann ok hier lang. Ach, weetst wat? Okay. Dat is goot. So, dat kunn nu echt hart interessant warrn. Vull hart Gas. Hier kumm ik ja nirgendswo rut. Ach, is doch bloots so'n Binnenmarkt. Jo, denn. Dat is nich veel. Oh, dor schall ik doch noch mal Eck. Nee, dor is dicht. So, dat kunn nu echt hart ganz interessant warrn. Un worüm sitt dor al wedder en Zeppelin? Oh, Krise. So, dor süht dat ut, as of dor keener is. Willst du nach dem Krieg wieder zurück? So. Wo schall ik denn nu hen? Dor hen? In Wolfs Büro. Dor weer een. Dor weer twee. Mann am Boden! Angegriffen! Da drüben! Dor weer een. Hilft mir! Dor! Ja, klasse. So. Mutt ik eerst mal de Dore weg hebben. Un de Dore ok. Ordentlich. Von wo warr ik hier nu noch beschotten? Dor. So. Jetzt aber. Du bist hier. So. Wo hebbt wi denn de nächste hier? Von hier warr ik doch irgend-, hoppala. Von dor? Wo sitt de denn dor? Ach, dor. Dor sitt ok een. Au. Ja. So. Dor sitt ok irgendwat. So. Dor rennt he. Wo, dat weet ik noch nich so recht. Dor. Aver sehn kann ik em nich. Dor. Ja, richtig. So, kumm hooch. So. Ik warr hier liekers noch irgendwo beschotten. Blots noch Niveau. Dor liggt doch hier so een. Boah. So. Noch een. Up de Richtung. Au. Ach, dor hett sik weer een hensett. Ach ja. Un dor ünnen sitt ok een. Aver wo? Ja, dor. Ja, richtig. Nee, eernsthaft. Is richtig. Krise. Jetzt wat? Wenn du nich hinner mi henkamen büst, denn loop ik even mal en Etage höger. So. Wo? Von dor op jeden Fall nich. Ah, Leute. Dor heff ik doch wat von Tito. So. Ik hoff, dat weer nu de letzte. Von de Musik her jawoll, aver man weet hier nie. So. Dat nich, dat nich. Dat dor. Eenmal hier. Eenmal dor. Packen wi noch en Landmine hier hen. Jo. Die Deutschen hatten das Zimmer verwüstet, alle Papiere gestohlen oder verbrannt. Aber es musste hier etwas Hilfreiches geben. Es ist ein alter Trick, aber ein guter. Treffer. Das musste Wolfs Fluchtplan sein. Aber vor meiner Verabredung mit diesem Wahnsinnigen musste ich den V2-Start aufhalten. Hier fand ich keine Hilfe. Meine einzige Chance, das Ministerium auf der anderen Seite des Platzes. So, Dings lautlos. So. Nu mutt ik mi irgendwie noch mal So, Stolpermine. Findet ihn. Du bist hier irgendwo. Zwei für einen mit 'ner Stolpermine. Ups, dat is aver ganz schöön knapp hier. Er ist hier irgendwo. Haltet die Augen auf. Klasse. Weer dor nich eerst een? Hilfe! Irgendwo dor mutt noch een sien. Weet bloots noch nich wo. Au. Ach, dor baven. Ja, denn. So, aver hier is noch irgendwo een mehr. Weet bloots noch nich wo. Also, hoppala. Ach so. Dor. Jo, de is weg. So, ik schall de Information weg. Klasse. Upsala. Oha, du, nee, doch. Eerstmal henleggen. Ik hoff, nu drippt mi keener. So. Een. Twee. De haut af. Haltet die Augen auf! Ja, richtig. Mann! Okay, dat weer en ganz lustige Toon. So, ik weet bloots noch nich so recht, wo ik hier nu wegkamen schall. Schall ik nu hier över weg? Dat glööv ik noch meist nich. Ik denk mal, ik schall dor de U-Bahn nehmen. Un weetst wat, dor heff ik echt keen Bock mehr dran. 28 Meter? Also schall ik dor doch hoch. Ik heff keen Tiet mehr för jem. Dat wöör ik di empfehlen. Jo. So, jem kaamt mi hier nich achterna. Tominnst nich, ohne drop to gahn. Tatsache, dor baven schall ik hen. Okay. Denn hier in den Naverruum. Ik hoff, de is leer. Ja, is en. Goot. Die Karte zeigte alle möglichen Startplätze rund um Berlin. Nur einer war noch in Betrieb und auf von den Russen besetztem Gebiet. Das musste er sein. Na toll, nu kann ik mi mit de Scharfschützen rümkriegen. Nu heet dat, wer uns toeerst sehn deit, de hett gewunnen. So kann man dat seggen. Dor hebbt wi een. Sünst noch een? Op Dack oder wat? Nich, dat ik em sehn kann. so. Ik mutt hier also hooch. So, von wo weer de Schuss? Von dor? Dor! Dor ganz af. Mensch, du. Över 200 Meter. Dat weer ja mal nich slecht. Hebbt wi hier noch irgendwie wat? Meistens is dat so leere Rüüm. Un denn liggt hier irgendwo noch en Goldbarren oder wat rüm. Dor schall ik hen. Ja, man goot, dat dor noch wat Munition kamen deit. Ik hoff bloots, dat ik de nich alle bruken do. Dat glööv ik nich. Aver liekers, du. Ui, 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 ui. Aver dor mutt doch noch wat kamen. Ja, kloor, kummt dor noch wat. Och, glieks von twee Sieden. Ja, de ene kann ik sehn. De sitt dor. Aua. Ja. Dat passt goot. So. Wo is de nächste? De sitt dor. Junge, de, ik hoff, ik draap se all, bevör se mi mal ordentlich erwischen. Ik meen, okay, sünd Scharfschützen. De sitt dor baven. Dor. Denn wüllt wi uns mal Möh geven, de dor rünner to halen. Aver richtig. Och, de hett uns ok noch drapen, Mensch, du. Dat is ja mal wat. Ja. Wat is dat? Ach so, ja. Hä? Wat weer dat jetzt? Von irgendwo warr ik noch beschaten. Ik weet bloots noch nich von wo. Un ik gah mal stark dorvon ut, dat hier binnen. Nee. Tatsache, mal leere Ruum. Oh! Heff ik dat sünst noch nie hatt. Hup, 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 hup. Wat heff ik seggt? Op de Karkentoorn warrt bestimmt ok een sitten. Ja, kloor, sitt dor een. So, wat för 'n Finster? Dor de Finster. Ah. Tja. Du musstest noch laden. Ik harr schon. Sitt dor en Popp in nächste Stuvenfinster? Tatsache, dor sitt en Popp. So. Dat sitt dor bestimmt dor baven. Ja. Ja, denn kriggst du ok noch mal schöön een twischen de Ogen. Oh, nich ganz. Sünst noch irgendwo een? Noch nich, aver bald. Lett sik tominnst denken. Ik glööv nämlich nich, dat dat Level nu al vörbi sien warrt. Glööv ik eenfach nich. Oder doch? Tatsache. Harr ik nie mit rekent, dat dat nu al vörbi is. Oh, dat weer mal en flotte Level. Scheiß, sehr slechte Zielgenauigkeit. Sprengstoffkills, ja, halve Stünn, ja, sühst du woll. Dat weer mal recht flott. So, twee Missionen hebbt wi noch, oder beziehungswies hebbt wi noch vör uns. Wi schöölt de V2-Rakete stoppen. Dat is hier nu eerstmal dat. Dat warrt noch ganz schöön horig. Un denn schöölt wi hen na't Brandenburger Tor un Wolf afholen. De Mission finn ik noch meist eenmal an'n besten. Goot, bit dorhen wünsch ik jem noch alles Gode un denn sehn wi uns bi't nächste Mal wedder. Bit denn, eerstmal, moin.